אבער מיין טאטן איז אויסגעפאלן צו ארבעטן אין קאך, און מיין זיידן האט מען נישט אריינגעלאזט. האט ער געוואלט אבער בלייבן נאנט מיט די קינדער, ער זאל זיי כאטשיג איינמאל א טאג קענען זען, ווייל א טאכטער האט געארבעט אין א דערנעבענדיגע לאגער, האט ער זיך בוחר געווען צו זיין א בית הכסא רייניגער, ווייל די האט מען געלאזט גיין אזוי פון איין לאגער צום צווייטן, האט ער געקענט א קוק טאן אויף זיין טאכטער, און אזוי איז געלאפן אין קאך, און אזוי האט ער יעדן טאג כאטשיג א מינוט געקענט א בליק טאן אויף זיינע קינדער. געווען איין טאג, מיין טאטע קומט ביינאכט אהיים אין בלאק, און זיין טאטע איז נישט דארט. דער בלאק איז געווען בערך דריי גאסן גרויס, און ער טרעפט נישט דעם טאטן, און ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער פארצווייפלט, ער איז א יונג קינד, גייט ער, און מן השמים ווי א מלאך טרעפט א איד וואס זעט אים ווי ער וויינט, און ער פרעגט אים, למה אתה בוכה? זאגט ער, את אבי אנכי מבקש, איך זוך מיין טאטן. זאגט ער איך ווייס אויך נישט, אזויפיל ווייס איך יא, כ'האב געזען פריער אז מ'טראגט פון דא א גאנצע טראנספארט ארויס צו יענעם בלאק. ער האט איינגעשטעלט זיין גאנץ לעבן, ווייל מ'האט נישט געמעגט גיין פון איין בלאק צום צווייטן, ולא זו, דא האט ער געהאט כאטשיג צו עסן, ווייל ער איז געווען אין קאך, נישט נאר דאס, ער האט געקענט ארויסטראגן עפעס א פאטעיטא שאלעכץ אז מ'זאל זיך קענען עפעס געבן א דערהאלט. און ער לאזט אלעס אפ, ווייל א קינד אן א טאטע, א יונג קינד אין אזא שווערע זמן, ווי קען מען זיין אן א טאטע? און ער גייט אן א חשבון, בלינד, און ער וואקט אריין אין אנדערן בלאק, און מן השמים איז דער שומר געשלאפן, און ער איז אריין. רבותי, דער בלאק ווי ער איז אריין איז אויך דריי גאסן גרויס, און ס'שלאפן דארטן הונדערטער צי אפשר מער. און דערקענען א איד אין יענע צייטן איז נישט געווען קיין מציאות, ס'איז טונקל, יעדער מיטן זעלבן בגד, יעדער הויט און ביין, און כמעט יעדער שלאפט שוין נאך אזא שווערן טאג, און ווי טרעפט מען יעצט א טאטן? אבער ער האט געוואוסט אן זיין טאטע האט ער גארנישט אויף דער וועלט, האט ער נישט מער און נישט ווייניגער אנגעהויבן שאקלען די בעטן וואס איז געווען דריי שטאקעדיגע, טאטע! טאטע, אזוי האט ער אנגעהויבן גיין פון בעט צו בעט, און לפעמים האט איינער געזאגט, וואס שטערסטו דא? וואס לאזטו נישט שלאפן? מ'איז שוין קוים דא אריינגעקומען. האט ער זוך מיין טאטע, אקעי גיי, גיי שוין נאר. און ער האט געטראפן זיין טאטן, און דאס איז געווען א נס, ווייל מארגן האט מען זיי פון דארטן אוועקגעפירט. מוריי ורבותי, וואס איז דער חילוק פון די אלע בעטן וואס ער האט געשאקלט און זיי האבן אים געזאגט וואס שטערסטו? צו דער בעט וואס האט זיך דערפרייט צו אים און האט אים געזאגט קום נאך אריין כ'האב פלאץ פאר דיך, וואס איז געווען זיין טאטע וואס פונקט ווי ער איז געווען פארלוירן האט ער אויך געוויינט ווי מיין זון און ער האט נאר שוין געווארט. נישט נאר ס'האט אים נישט געבאדערט, ער האט שוין געווארט איינער זאל אים א שאקל טאן טאטע. שטייט אין ספרי קודש, דער גאנצער גלות איז נאר א הסתר פנים, אבער דער רבונו של עולם איז דא, עמו אנכי בצרה. ער ווארט נאר יקראני ואענהו, געב א שאקל און רוף מיך טאטע, ווייל עמו אנכי בצרה, איך בין דא. כ'בין נאר באהאלטן, מען דערקענט מיך נישט, ואנכי הסתר אסתיר פני, אחרי כן מסתתר, דאס גאנצע גלות איז נאר א הסתר פנים, אבער דער טאטע איז דא! שטייט פון בעל שם טוב השם צלך, און ידוע דאס א חזל נאר ס'איז געווען מרגלא בפומיה, א בחינה פון הוא היה אומר. כ'וויל ארויסנעמען דעם הייליגן בריוו. ר' שלום מרדכי האט געשריבן בשעת'ן סענטענסינג, נישט דעם ווערדיקט פון דעם פעדעראלן משפט, ווי ס'זיצט דער מרשעת און זאגט א שעה אין א צי, שלום מרדכי גילטי, שלום מרדכי גילטי, און שניידט שטיקער, שלום מרדכי גילטי, שלום מרדכי, נישט גענוג געווען איינמאל, א שעה! האט ער במשך דעם זמן ארויסגענומען א פעדער און אפגעשריבן א בריוו פאר זיין אשת חיל, און ער שרייבט. און כ'וועל עס איבערזאגן אין אידיש, איך בעט דיך, האלט דיך שטארק דורכאויס דעם דורכגאנג. זאג פאר די בחורים, כ'האב הנאה געהאט יעדע רגע ווען כ'האב געלערנט מיט זיי, און דער אייבערשטער זאל זיי ראטעווען. זאג יעדעם, איך בין נישט צושאקלט אין מיין אמונה אין אייבערשטן. מענטש גייט דורך זיין לעבן. אונז זעמיר נאך אלע נאר עבדים פון אייבערשטן, סאו אהמה עבד השם ענד עקסעפט וואט קאמס. שלום מרדכי הלוי, ער געזעגנט זיך אין די וועלט מיט די ווערטער. כל גוים סבבוני, סבוני גם סבבוני, סבוני כדבורה, און דועכי כי אש קוצים, ער זעט שוין נישט קיין וועג צו זען דעם שיין פון זון, אבער בשם השם כי אמולה, ווייל איך בין אן עבד השם. זאגט אבער דער בריוו, אז ווען ער געזעגנט זיך פון דער וועלט און שרייבט דעם צעטל קטן, זאגט ער איך וויל לערנען מיט מיינע קינדער.